Bormar mazé, Malaysiar mazé aibálla buli hoiyóne Mog bagi loiyóne, Rohingya dalal ókkol loiyóne, Punaijong hoódde hénattu aró matta manúic tuliyóne Malaysia aníballa saádde, inor kessú hóbor loi hénar. Ar Bangladecór mazé Rohingyar babote miting gorédde, Rohingyar keéngori wafes foóñsai dibo, inor babote añí kessú hóbor loi onorár hañsé. Ar bad baki óilde añárar Abu Ammar Jununi Hafizullah yó kessú mane ki ziín RSO de RAF asé, taráre héndilla dawot diyé de, inor kessú hóbor loi onorár hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Baradar bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2026, 11 macor aijja óilde 17 tarík. Baradar bái, ki hoitó sailé hás gorí añárar Arkanor bútore ze ekkán Punaijong town buli hoiyóne ekkán zaga asé, ennánor mazé goto 9 taríkke yó héndilla 300 foijjonto manúic loiyóne but ekkán rewana diyé. Ennán aijjó hon zaga ma foóñsce aijjó hóbor nái. Aijja yó héndilla 300 foijjonto ódde manúic ókkol bóri aná Mog bagi ókkole héndilla manúicoré Malaysia, Indonesia ma foóñsai dibo buli hoiyóne héndilla manúic bóredde héndilla kessú hóbor loi hóbor ókkol faa giyé. Baradar bái, en sáte sáte hás gorí añárar foóila ziín manúic ókkol mara giyé, 174 zon foijjonto manúic, 80 zonottú só zon baiccé de, híin mara giyé de ódde Mog bagi ókkole Busidongottú tulí donor duara, Busidongottú tulí di Punaijonge, Punaijongottú uçí aná manúic las las, Irrawaddy Dam or mazé aná manúic, diyar mazé aná mara hé, buttán dhufi aná. Yá yó ódde Mog bagiye ziín cóor ókkol kobza goijjé de asé, Busidong, Rasidong, héndilla, mane oinno oinno zaga ma Cottor mazé, héndilla héndilla zaga ziín town ókkol kobza goijjé de asé. Iínottún ódde manúic ókkolore loiyóne héndilla Rohingya dalal só Mog bagi só fúañti miliyóne Rohingya koumore ekoti Malaysia zaibálla buli hoiyóne héndilla gorí aná tará dawot di diyóne héndilla gorí aná hona hoban aní aná Punaijong foijjonto ané, Punaijongottú lastor mazé but ekkán ítara seba gorí aní aná, toi lastor mazé Malaysia tulí di. Ítarare aijja ek din dui din no, ibá Mog bagittú tin bainné de, tokoriban beci deri ór. Sáste Rohingya hoóde ibá bidecór mazé foóñsaibálla, yátoba Bangladecót, yátoba Thailand, yátoba Malaysia, yátoba Indonesia. E dec inor mazé foóñsaibálla buli hoiyóne Mog bagiye cóor ziín kobza goijjé inottún Rohingyare ki gorí félai de, háli gorí félai de. Especial bábe taráttu ki asé Mog bagi ókkolottu? Héndilla Rohingyare dalali gorí ané bidecót foóñsaibálla buli tará especial bábe ki bainné, team ókkol bainné de héndilla dehá zar. Baradar bái ain, hás gorí aná Busidongottú Punaijong zaite zaite 10,000 foijjonto, héndilla 10 lak foijjonto tiañ ki ó hossó. Aró 100 beggíne total Malaysia foóñsai dibo, 120 lak tiañ Borma tiañ loibo buli hoiyóne taráttu ki goré, dabi goré. Baradar bái ain, tura hotá no ene kintu manúic ziínore Malaysia aníbo buli hoiyóne difeçá, iín manúic, uggúa manúic sói rastar uore aái no fare, ar uggúa manúic sói sói gorí anar, mane ki, ítarattú zendilla daitto asé, endilla daitto furon gorí ané Malaysia ki gorí ané foóñsai di fare. Ar zibá tará team bainné de asé, ibá ítara hona hoban Siang asé, Kecang asé, PDF asé, dhoilla bodhoilla team ókkol loi miliyóne ítara ham ibá, zibá cóna rasta bainar añárar laine goré, ibá ítara zahir goijjé de. Ar inti zibá fanir laine asé, ibá yó de tará héndilla dalal ókkol dóri dóri toke toke héndilla Indonesia, Thailand foóñsai dibo buli hoiyóne tará to héndilla 120 lak tiañ dóri tiañ loi loiyóne maincóre ki goré de, Mog bagi ókkole zulum goré de. Mog bagi héndilla zulum no goré, héndilla Rohingya tabbe ókkole ar dalal ókkole Mog bagi loi zon diyóne dóri Rohingya ókkolore ki gorá cúru goijjé, zulum gorá cúru goijjé. Ehón but ekkán aró matta de héndilla Thailandor hañsá hañsá foóñsi baade 70 zon foijjonto manúic ókkol ki óiye, dóra háiye. Goto hailla héndilla 70 zon foijjonto manúic dóra háiye de Thailandor mazé 16 taríkka. But ennanottún manúic 70 zonor bútore 30 zon foijjonto gura fuain, argin óilde dhoóñr dhoóñr manúic eri buijjó de. Te héndilla 70 zon foijjonto ekkán but loiyóne Thailandor mazé, Thailandor diyar mazé dóra háiye buli hoiyóne héndilla Thailandor fulicor torfóttu especial bábe tará héndilla hóboror mazé Rohingya buli hoiyóne pec goijjé de héndilla dehá zar. Te tolla hoódde baradar bái ain, ziín manúic ókkol aiyér de asé, iín beggún óile dóra hái zargói, noóile buttiya mari féler, noóile Indonesia goilto no der, noóile Malaysia goilto no der, Thailandot dóra háile ítarar ottasar gorér. Ar ziín Malaysiar mazé manúic ókkol boin anódde héndilla miyala fuain, buain ókkol biya goríbolla anódde asé. Uggúa miyala fua, hás gorí aná sói sói homot uggúa miyala fua sói gorí aái no fare, kiyólla hoór ni, Mog bagi ókkole zulum goré miyala fuain inore, ar bare Rohingya dalal ziín asé, ítara yó de ki goré, miyala fuain inore zulum goré. Tará zulum gorí baade lastor mazé Malaysiar mazé héndilla cóm loi ene, 2 mac, 3 mac cóm loi ene, héndilla gorí ene, miyala fuain ókkol foóñsai de héndilla, beci hóbor ókkol Malaysiar mazé soler de héndilla dehá zar. Baradar bái ain, sáte sáte Arkanor bútore ehón añárar zibá Abu Ammar Jununi Hafizullah zibá asé, ARSAr hona hoban commander, ibár torfóttun hás gorí anar Arob bara hoódde endilla ARSO r de mani ki ziba Islami Mahaz asé, tarare dawot dedde endilla dahá zar. Kiyólla buli hoile, hás gorí ena tara hono edde háto goli ena Arkanor bútore zodi lorai goijjé, zodi hoódde óile añára bol faiyum, zodi añára edde háto goijjé hoile tuáñra bol faiba, tuáñra edde háto goijjé hoile ARSO dune bol faibo. Táke añárar ziba Rohingyar zin háte ze party ókkol asé, tarare mani ki zin Yahudi koum ókkol asé, mor terrorist ókkol asé, tara dhoraibo. E hoiyé aro añára Abu Ammar Jununi Hafizullah ye hoódde endilla hóbor ekkán pec goijjé, endilla dahá zar. Baradar báiyain, hakikote saile sóiyi hotá ibar gán, iba ya aijjó foijjonto Rohingya koum zin háte ze party ókkol asé, tarare aijjó foijjonto dawot diyat asé. Te tolla hoódde baradar báiyain, zin háte ze party ókkol asé, Allar waste faredde óile onora héndilla hono hoban onora Arkanor bútore zaiyóne lorai goríbolla kucíc goró, ar refugee camp or manúic ókkol mara bon goríbolla onora ki goró, kucíc goró. Baradar báiyain, sáte sáte Bangladecor maze ziba Muhammad Tohid buli hoiyóne ziba uggwá president hísabe ziba uggwá asé, commander, chief commander hísabe, iba ye hoódde héndilla Rohingyar babote héndilla lamba sófor loiyóne ar Rohingya ókkol Bangladecor maze asé de ennolla buli tokriban 7 bosór furai ene 8 bosór goli zargói. Ennolla buli ibar torfóttu fura duniyare elan gorí ene dahá de endilla dahá zar. Kiyólla buli hoile dhakor dhukor zin dec ókkol asé, ite yáto ba Bangladec, India, tar baade hono hoban China, endilla dec inor maze Rohingyare furafuri modot gorí ene nizor decor maze foóñsai dibo buli ene Bangladece endilla mone goijjé, lekin hono ekkán dece Rohingyare ki no gore, modot no gore, zin dhakor dhukor dec asé ine 10% ottu 1% foijjonto modot no gore buli hoiyóne endilla. To Muhammad Tohid Hosen ziba asé Bangladecor chief commander, ibar torfóttu hoiyé de endilla dahá zar. Baradar báiyain, sáte sáte hás gorí enar ze ekkán Bangladecor maze uggwá dhiya asé, iba loi ene Cina loi enar, Cinattú iba beci zorurot, Bangladecottú dhiya iba beci zorurot. Etolla buli hoiyóne ar zin Borma loi ene Cina loi ene asé, Cinattú no Borma beci zorurot de ennolla buli hoiyóne, ar Bormattú no Cinare beci zorurot de ennolla buli hoiyóne, itara Cina ókkole Bormar uzu sip diyanor hotá no hoiyóne, Rohingyar uzu no mater buli hoiyóne héndilla Muhammad Tohid Hosenor torfóttu hoódde endilla dahá zar. Ar Indiyar maze yó héndilla ziba India loi ene héndilla añára Borma loi ene ziba lain asé, lain ibar maze itara saito buli ene India saito buli faitto, tuáñralla añára sábban no goijjum, Rohingya refugee koum ziba asé, ibare tuáñra gosílo, ibare tuáñra manilo, ibare zibare furafuri hók deya fore, endilla hók do, ar itara genocide goijjé de koum tuáñra zulum no goijjó, en hoito Indiyar maze faitto, kintu Indiyar ziba president asé, hono hoban Modi, iba ye honodin héndilla no hobo, kiyólla hobar ni, Borma loi enar, India loi enar beci bhalobasa, tara mane ki beci ador muhabbot, itarattú beci income ókkolor, etolla buli hoiyóne tara Indiyar torfóttu héndilla Bormare hoódde endilla yó nai. Hás gorí ene Mog bagir torfóttu tarare Indiyare welcome zanai, kiyólla buli hoile Mog bagi Indiyattú hátiyar kine enar Rohingyare mari farer. Ar zodi zin manúic ókkol gail odda asé, lorair maze military council ottu marok, ARSA ye marok, ze hono tonzime maijjé de óile, héndilla manúic ókkol gail óiye de manúic ókkol Indiyar maze loi zaiyóne manúic inore ki gorí fare, tara dabai gorí fare. Ennolla buli hoiyóne zin Mog bagi ókkol asé, tara aró border side zenón India loi ene Borma loi zaga asé, ennonore hefazot goribo buli hoiyóne héndilla Mog bagir torfóttu special bhabe elan goijjé de héndilla dahá zar. Ala Arkanor bútore ze Rohingya koum asé, inore endilla gorí zulum goitte, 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 ódor biyot ki gorí félaiye? Zulum gorí félaiye. Ar ze baár dec, duror dara ze dec ókkol asé de asé, ine yó de lamba sófor loi ene héndilla Bangladecor maze meeting or maze gile yó, héndilla ziba Muhammad Yunus buli hoiyóne ziba 3 dinolla Dhaka maze sófor loi ene héndilla meeting lagiyé de héçe yó, tara meeting or maze de Rohingyar hotá hoiyé de dahá zar, hotá hoiyé de héçe foijjonto ine de dhakor dhukor dec zin asé, ine Rohingya loi ki no gorer, support no gorer, ar baáror decor zin duror dara dec ókkol asé, tara yó héndilla Rohingyar uzu nozoriya zennán raikkíl foila, hénnan asté asté tuli féler, modot gora homi zargói buli hoiyóne iba Muhammad Yunusor torfóttu héndilla hóborore pec goijjé de héndilla dahá zar. Baradar báiyain, hás gorí ene Rohingya koum zetodin ettefak ói no fari, zetodin tabbigiri bon gorí no fari, añára zetodin dalali gorí, sutiyagiri gorí, zin zetodin bon gorí no fari, etodin añára azadi faiyum de, etodin añára right faiyum de, etodinor bútore añára hók faiyum de nan bilkul mica hotá. Etolla buli hoóidde, aijjó foijjonto Rohingya koumore, házar házar Rohingya koum mari féler. Iya Bangladecóttu foijjonto manúic ókkol loi zaiyóne, héndilla dhiyar mazé rakíyóne, Mog bagi ókkole héndilla manúic ókkolore ki gorér, tuli der buçor mazé. Iya aró mata de Mog bagi iya de Buzdan townor mazé fottí gór gór aiyóne héndilla manúic ókkolore ki gorér, srang gorér. Srang gorí baade ze honó uggwá manúic zodi héndilla zodi zaibo buli hoiyé, amatta ze ítara dhai táiye de thaimor mazé, ze deikké de thaimor mazé no zan zodi hoó de óile, manúic íbattú 15 lak, 60 lak, 30 lak, 20 lak, zattú zendilla asé endilla thiañ ókkol dhain mari ene ki goré, gunari lor, tettolla hoó de, ettefak óiye zodi hoó de óile, incállah, eddin eddin Arkanor mazé zai faribá de acá. Ar ziín tabbigiri goré de asó, onora farede Allar waste tabbigiri ki goró, bon goró. Te hétolla hoóidde morodor báin, aijja añár hóbor óilde dur. Onora farede óile video beci gorí share goriba, take no fúno de maincór hañsé zaiban, ze tará Malaysiar mazé manúic ókkol foóñsar de asé, ekana uccí dedde asé, tará take no defan, ehón halot beci hóraf de hénalla buli enor. Zeba indi share goijjó, tará sóab faiba. Ar zeba indi subscribe no goró farede óile gua de lage de morodor báire, gua subscribe goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad.